kuti matimu apereke ndemanga pa mndandanda wa masewero a ligi ya chaka chino. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino watsimikizira manja a amalitiri omwe anaphedwa polimbana ndi ulamuliro wa nkhanza wa azungu ku Britain mchaka cha 1959 kuti boma liwapatsa chipepeso cha 15 million kwacha banja lililonse. Lazarus Chakwera anena izi pamwambo okumbukira amalitiriwa boma la Nkhatabe komwe kunakhamukira anthu ochuluka ochokera m'madera osiyanasiyana. Mawu awo a James Tawe omwe amayimirira manja ayamikira boma kamba kaganizoli. Norbert Mzembe ali ndi ripoti. Poyankhula kukhamula wanthu pamwambo okumbukira malitiri mboma la Nkhatabe lolemba, President Lazarus Chakwera anati mawanja 61 omwe abale awo anaphedwa ndi boma la azungu aku Britain pomwe amamenyera ufulu wodzilamulira mchaka cha 1959 sakuyenera kulandira chipukuta msonzi koma chipepeso kamba kuti malamulo a dziko lino mulibemo za chipukuta msonzi. Nduna ya maboma ang'onoang'ono a Richard Mwendo Banda asindika zomwe anena Chakwera ndipo ati boma linayika kale pambali ndalama zokwana 15 million kwacha zopepesera banja lililonse mwa mabanja 61 amalitiriwa. Chitondoozo chinanjizidwa kalekale zaka zitatu zapitazo pamene anayankhula president takhala tikuyang'ana kuti panga bwanji tikufuna kusiyanitsa chipepeso ndi chitondoozo chifukwa tilibe lamulo la chipepeso, tilibenso kuchekera kopepesa chifukwa munganenera president anachita zimenezi ndi anthu aku Britain kumangalanda koma pozindikira kuti pali anthu amene anadzipereka amene anamenyera ufulu nata miyoyo yawo nasiya mabanja wawo tikuyenera kuwatonthoza. A president akwaniritsa mawu a chitonthozo ndipo apereka ndalama yokwana 15 million kwacha kwa mabanja 61. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe anali nawo pamwambo. Zinthu zazikulu zimene zachitika m'dziko muno pandale kwa ineyo nkhani yoyambirira ndi imene anzathu kuyamba 1959 mpaka 1963-64 pamene anamenyera ufulu wa dziko lino. Imene ija ndi ntchito yayikulu imene ndale za dziko la Malawi inachita. Oyimira mabanja a anaphedwa wa James Tawe ati Chakwera ndi mtsogoleri weniweni woona komanso wachikondi chobadwa nacho monga amalitiro omwe anaphedwa pa nthawiyo ndipo ayamikira pakukumbukira ndi chipepeso chawo. Malo mwa Zodiac boma la Nkhatabe ndi Robert Tabamtuka Mzembe. Anthu ayambiranso kugwiritsa ntchito mlatho wonongeka wa mpondabwino pa mtsinje wa Lekangala omwe khonsolo ya mzinda wa Zomba inautseka pofuna kupereka mpata kuti akatswiri ukonze. Mlathowu uli ndi bowo pakati pake ndipo zitsulo zomwe anayika zolimbitsira zimachita kuonekera zomwe zikupereka chiopsezo kwa anthu omwe akudutsapo. John Paul Kayuni walemba ripoti ili. Apa ndi pakatikati pa mlatho wa mpondabwino omwe uli pa mtsinje wa Lekangala ku Zomba. Ukamadutsa pa mlatho munthu kumatha kuona madzi othamanga pansi pake. Pa 28 December anthu okhala madera ozungulira mlatho anayamba kuletsa galimoto kudutsapo ataona bolo ndipo anati khonsolo ya mzinda wa Zomba ikuyenera kuchitapo kanthu msanga. Izi zinachititsa akuluakulu a khonsolo ya Zomba kulengeza kuti mlatho autseka pa 29 December ponena kuti sunali woyenera anthu kudutsapo. Khonsoloyi inati galimoto zonse ziyambe kudutsa madera ena osati pa mlatho. Pano pomwe padutsa miyezi iwiri anthu mderalo ayambanso kugwiritsa ntchito mlatho. Ena mwa oyendetsa galimoto omwe tinayankhula nawo atiuza kuti sangapitirize kudutsa madera ena omwe ali kutali ndi kumaononga mafuta ambiri pomwe njira yachidule ilipo. Iwo ati galimoto kuphatikizapo za boma ndi zina zikuluzikulu zogwiritsa ntchito pomanga misewu zikumadutsanso pa mlathowo. Kuti anthu amazungulira kutali kumatha mafuta koma malo ndi ovuta panangochiona kuti chimene chili kuti azingodutsa pompa komanso yoti kuiza kuti pamadutsa nthu malole ndi magalimoto ena aboma ngakhale mzikatape zimene zokusansewu zimadutsanso pompo suzo kuti be anangoona kuti kuli bwino azingodutsa pamenepo chifukwa kuti boma sili kupanga kanthu kena kalikonse yayi. Bridge kuti anthu azidusa pamene pabandoona kuti kuzungulira ndipo anthu akumazungulira kunoti tikatuka kwasauka kukatuka msenzimerezi ndechikhaso chokuvuta kwa mafuta kusowa kwa mafuta ndimene anthu anangopanga chiganizo kuti fe tizidusabe pati pomwe pawanasekapo. Mneneri wa khonsolo ya mzinda wa Zomba a Sylvia Thawani wati timpatse nthawi asanayankhulepo pa nkhaniyi.
koma Zodiac yapeza kuti khonsolo ya mzinda wa Zomba inauza katswiri wina kuti aunikire ngati mlathowo ngofunika kuukonza kapena kuugwetsa ndi kumanga wina watsopano. Ndine John Paul Kayuni, malo mwa Zodiac ku Zomba. Akatswiri azandale ndi ulamuliro apereka maganizo awo pa zomwe mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe walankhula pa msonkhano wa ndale kwa mgona ku Lilongwe, kumene aphungu a nyumba ya malamulo kwame mamaka kuti asavomereze ndondomeko ya chuma ya chaka chino chifukwa ndiyo finya Malawi. Mmodzi mwa akatswiriwa achimwemwe tsitsi ati Akabambe alibe mphamvu pa ndale kuti aphungu angavomere maganizowa, pomwe Victor Chipofya apempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti asaone ndi kukambirana ndondomekoyi potsogoza ndale. Alex Banda walemba ripoti. Polankhula pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa kwa mgona mu mzinda wa Lilongwe, Dr. Dalitso Kabambe anamema aphungu a nyumba ya malamulo kuti asavomere ndondomeko ya chuma ya 2025 kufika 2026 kamba kuti ifinya Malawi pa chuma. Iwo apempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti azukute mozama ndondomeko ya chumayi. Budget yamba yang'ana ndi state residences inali 45 billion afuna 67 billion ya chani imene aitsitse. Budget ya OPC inali 45 billion afuna 53 billion ya chani imene aitsitse. Ayang'ana ma budget osafunikira ngati amene atsitse. Katswiri pa ulamuliro wabwino komanso ndale achimwemwe tsitsi akuti zomwe anena Akabambe nzomveka, koma ali ndi chikayiko kuti aphungu atha kuwamvera kamba kuti alibe mphamvu kwenikweni mnyumba ya malamulo. Alibe mphamvu zoti angapange choncho polingalira kuti chipani chimene akutsogolera cha UTM chiyende aphungu ochepa kwambiri, komanso iwo monga munthu oti salinso mmodzi mwa mamembala a chipani cha DPP chimene chili chipani chachikulu chotsutsa boma. Tinokhulupirira kuti angakhale ndi kuthekera kuti angawapangitse kuti aphungu onse otsutsa boma agwirizane ndi zimene iwo akufuna kuchita. Katswiri wina a Victor Chipofya akuti aphungu a nyumba ya malamulo asaone ndondomeko ya chumayi pogwiritsa ntchito ndale, koma phindu kwa Amalawi eni. Wayankhulayo ndi katswiri pa nkhani zoona za chuma kuti anakhalapo mkulu wa Reserve Bank akudziwa zomwe akunena. So tigwiritse ntchito zimene zija tikamaunikira budget zisatengere kunena kuti Akabambe kapena UTM ali ndi aphungu ochepa mu parliament kapena Akabambe iwo sali mu parliament, koma tiziyang'ane kunena kuti ngati dziko tingatithandize ndi chiti. Nduna yoona za chuma a Simplex Chitchula Banda anapereka ndondomeko ya chuma ya chaka chino mpaka chaka chamawa ya ndalama zokwana 8.05 trillion kwacha, yomwe aphungu ayambe kuyikambirana posachedwapa. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Pakadali pano bungwe la Malawi Economic Justice Network MAGIN ladzudzula boma kamba kosalongosola mwachindunji za misonkho ya apantchito mu ndondomeko yake ya zachuma cha 2025 to 2026. Mkulu wa bungweli Bertha Lipipa Phiri wati ndi pemphero lawo kuti boma lifotokozera bwino nkhaniyi nduna ya zachuma ikamadzapereka uthenga wake wotsekera zokambirana pa ndondomekoyi. Franklin Mtambalika walemba ripoti. Mkulu wa bunge la MAGIN na Bertha Lipipa Phiri wati ndondomeko ya chuma cha boma ya 2025 mpaka 2026 ndi maloto aakulu, koma atakwaniritsidwa ali ndi kuthekera kothetsa mavuto za chuma omwe Amalawi akukumana nawo padakali pano. Lipipa Phiri ati mwa 8.05 trillion kwacha yomwe boma likufuna kuti ligwiritse ntchito mchakachi, ndi odabwa kuti 2 trillion kwacha ndi yomwe yapita ku ntchito za chitukuko, ponena kuti ndalamayi ndi yochepa kwambiri kuti dziko lino likwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Iwo adandaulanso kuti ndondomekoyi sidafotokoze mwachimvemvemve momwe boma aliyendetsere ntchito yotolera misonkho yomwe limadula ku malipiro a anthu komanso malipiro oyambirira. Nkhani ya misonkho makamaka msonkhoja wa pay as you earn sanabwere poyera nkufotokozera kuti mchakachi chachumachi iyenda bwanji ndipo tax bracket ikuoneka bwanji. Ndi chiyembekezo cha Malawi komanso ife ndichonena kuti budget ikamadutsa afotokozere. Koma mneneri mu nduna wa zachuma Williams Banda wati monga momwe adalengezera mndondomeko ya chuma cha boma yomwe pano yatsala pang'ono kutha, malipiro oyambirira akhalebe pa 150,000 kwacha, ndipo zina nduna za chuma ifotokozera posachedwapa. Ndizoona ndamene malondera anthu che inalengezedwe pachifukwa chonena kuti kukwambira nabe ndi anthu amene okhuzikawo. So tikamaliza ma consultations mmene anduna zatseka azakhala kutambasula mbali yenera.
padakali pano bungwe la Medgin lati likuchita kauniuni wa ndondomekoyi ndipo likamaliza likumana ndi komiti yokhudzidwa ndi ndondomeko ya chuma ku nyumba malamulo zomwe apeze ndi cholinga choti ndondomekoyi ikomere anthu opeza mochepekedwa. mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Chisomo Nyirenda tili ndi zambiri posachedwapa. President Chakwera wati boma lipereka chitonthozo kwa mabanja 61 omwe anthu omwe adafa pa nkhondo yolimbana ndi ulamuliro wa atsamunda. oyendetsa galimoto kuzomba ayika miyoyo pa chiopsezo podutsa pa mlatho wa mpondabwino omwe uli owonongeka. bungwe la Coast ladandaula ndi kuchepa kwa ndalama za ntchito zachitukuko mu ndondomeko ya zachuma. ndipo mzamasewero bungwe la Solom lakhazikitsa lachisanu ngati malire oti matimu apereke ndemanga pa mndandanda wa masewero a ligi ya chaka chino. tipitire ndi nkhani zathu. bungwe loona ntchito zomangamanga la Coast Malawi ladandaula ndi kuchepetsa maka ndalama zachitukuko mu ndondomeko ya zachuma ya 2025-2026 lomwe nduna ya zachuma inapereka mnyumba ya malamulo lachisanu. wapampando wa bungweli Engineer Samuel Biton wati kuchepetsa ndalama zachitukukozi kuchoka pa 26 kufika pa 25% kusokoneza ntchito yomwe dziko lino lili nayo lofuna kukwaniritsa masomphenya a 2063. Christopher Sande wadzandiripotire. wapampando wa bungwe loona ntchito zomangamanga la Coast Malawi Engineer Samuel Biton wati boma la Malawi litsika ndalama zokwanira ku ntchito zachitukuko. iwo anati kuchepetsa ndalama zimdongosolo la zachuma la chaka chino kuchoka pa 26 kufika pa 25% kusokoneza kwambiri maka pano pomwe dziko lino lili ndi masomphenya a 2063. Total budget ya pangida plan kuti ikhala pa 8.05 trillion Malawi kwacha. Now mukati muone mu 8.5 trillion Malawi kwacha 25% imene ili 2 trillion kwacha yapangidwa allocate ku nkhani ya zitukuko. Now ngati Coast Malawi ndifebe okhumudwa pang'ono chifukwa choti mukati muone mu budget imene ikutha pa 31st March allocation ya zitukuko inali pa 26%. komano panopo yathangati yacheperako yafika pa 25%. izi ni zokhumudwitsabe pang'ono kutengera kuti ngati dziko pachatili ndi mapulani kuti tifuna tipange achieve vision ya 2063 komanso pali magoals ya sustainable development goals. Now zikhala zokhulirapo kuti tipange achieve. Engineer Biton anati bungwe lawo lipitirira kutsatira mmene dongosolo la chumali lidzagwirire ntchito maka akayivomereza ku nyumba ya malamulo. izi kudza pomwe nduna yoona zachuma a Simplex Chithyola Banda adalengeza lachisanu lapitali kuti dziko lino likuyembekezera kugwiritsa ntchito 8.5 trillion kwacha mu chaka cha boma cha 2025 mpaka 2026. ndunayi inatinso boma lakhazikitsa ndondomeko zothandizira kuthana ndi kukwera mtengo kwa katundu osiyanasiyana m'dziko lino. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Asilamu awapempha kuti atengerepo mwayi pa nyengo ya Ramadan ya chaka chino kupempherera dziko lino pa mavuto osiyanasiyana omwe likukumana nawo. Modzi mwa akuluakulu a gulu la ntchito zachifundo la Limbe Muslim Jamaat a Muhammad Jabbar ndiye wanena izi dzulo pomwe gululi limapereka thandizo la chakudya kwa mabanja opitirira 1000 a boma la Chiladzulo. nyengo ya Ramadan ndi mwezi omwe asilamu pa dziko lonse amasala chakudya ngati njira imodzi yodzipereka ku mapemphero komanso ntchito zachifundo. kupitirira ndi nkhani zathu, modzi mwa olimbikitsa kusamala chilengedwe wayamikira boma pochotsa msonkho pa galimoto zomwe zimayendera mafuta komanso mphamvu ya magetsi ponena kuti zichepetsa mpweya oyipa omwe ukuononga chilengedwe. katswiriyu a Matthews Malata ati izi zithandizanso kuchulukitsa galimoto za mtundu zomwe zizifika mdziko lino zomwenso zithandize kupulumutsa chilengedwe. Imon Piringu walemba ripoti ili. lachisanu pomwe mapereka ndondomeko ya zachuma ya 2025-26 nduna ya zachuma Simplex Chithyola Banda inati boma lichotseratu msonkho pa galimoto zoyendera mphamvu ya magetsi komanso mafuta zomwe zapangidwa mzaka zochepera 8 zapitazi kuchoka pa 45%. ndunayi inati galimoto za mtundu zomwe zakozedwa mzaka zapakati pa 8 komanso 12 zapitazi azitsitsa misonkho kuchoka pa 70 kufika pa 35%, komanso zina zopyola zaka 12 azitsitsa msonkho kuchoka pa 100% kufika pa 60%. oyankhulapo pa nkhani za chilengedwe a Matthews Malata wati izi ndi zabwino
koma akuti kutsitsa misonkho pa galimoto zakale sikoyenera. Mmene achitira ndi galimoto zamagetsi ndi anachotsa Jude, that's very good. Apa achotsa za hybrid zikumveka. Koma galimoto zongoyendera mwina petrol yekhaikha ndomwe ziyotsera misonkho kwambiri ndengati kuti sili kukonza vuto limene likhala ngati kupanga ma double standard. Ashizo Thompson ndi mkulu wa kampani ya Sky Energy yomwe imagulitsa galimoto zoyendera mphamvu za magetsi kuno ku Malawi. Athandizira kuti munthu kuti ulendo wautali ndekuti ngati pakta yakoka mozimozi soko zakuyika shiwe. Dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto akusintha kwa nyengo kwa zaka zochuluka, zinthu zomwe ena amati zikuchitika kamba ka mpweya oyipa umene umachoka ku galimoto omwe ukusonkhezera vutoli. Malo mazodi yake kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Mzamasewero matimu omwe amasewera mu ligi yaikulu awapatsa malire lachisanu kuti aziwitse bungwe la Sulomu za mndandanda wa masewero a ligi ya TNM ya chaka chino. Matimu onse 16 alandira mndandanda wa masewero a chaka chonse kuyambira mwezi wa April pa msonkhano waukulu wa pachaka wa bungwe la Sulomu kumathero a sabata yangothayi ku Lilongwe. Mlembi wamkulu wa bungwe la Sulomu Williams Banda wati kusintha kwa masiku ndi mabwalo kuchitika pa mndandandawo potengera zimene matimu awonikire. Fixture tumira banga banako ndiona kuti timu izisewera masewera amodzi pa sabata komanso kalenda ya famu yotenga masewera amipikisano ina ngati Airtel wabweresa koyambirira zimene zikuona kuzithandizira chifukwa choti mukaona mbuyo masewera ambiri amakhala chigawo chachiwiri amakhala za national team, Airtel, FDH, Castelo komanso osayiwala Kosafa. Mavuto onsewa amagwera ku Sulomu kuti Sulomu fixture yawo sikuenda bwino. Timafuna kuti tione mavuto eni amene analipo. Mndandanda wa masewero amene atulusawo ukuoneka kuti matimu 7 azamenya masewera 8 pa khomo, 7 poyenda. Ndipo osala wenawo azamenya 7 pa khomo, 8 poyenda. Kusonyeza kuti chigawo chachiwiri azakhala kuti akupanga zosempana zimene anapanga chigawo choyamba chichi. Vuto lina tinaliona ndi kuti tikatumiza fixtures imangopezeka kuti sakuiona akuzaona nthawi imene akukamenya masewera. Mmodzi mwa akuluakulu a timu ya Craig Sporting Club Muhammad Selemani wapempha oyendetsa ligi kuti aonesetse kuti mndandanda wa masewerowa ndi okomera matimu onse. Sifa okhulira kwenikweni chifukwa chonena kuti fixture imene inaperekedwa kunena kuti matimu mwina ayikirepo ndemanga ndi mmene iwo atulutsira. So pakuonekabe kuti palibe mavuto ena ndi ena nkhani zimene zakhala zimakambidwa mbuyo mosemu kunena kuti mwina timu kuipatsa magames 4 otsogozana pakhomo kapena mwina timu kuipatsa magames 4 otsogozana away zimene pena pake mwina mu mpikisano wabwinobwino sizikuyenera kukhalapo. Kupionera kuti madandaulo amene aperekedwa aunikidwanso bwinobwino akaunika akaona ndi zimene zakambidwa ndikupionera kuti abweretsanso ina imene yabwinobwino. Tikadali pa zamasewero timu ya dziko lino ya Flames dzulo yayamba bwino pa masewero odzigulira malo ku mpikisano wa maiko amu Africa wa CHAN pomwe yagonjetsa Comoros ndi zigoli ziwiri kwa adu pa bwalo la Bingo ku Lilongwe. Binwe Okatinji ndi Zebron Kalimanda amene anamwetsa zigoli za Malawi. Masewero achibwereza achitika loweruka likudzali pa bwalo lomweli ndipo timu yomwe idzapambane pa masewero awiri afika ndime ina ya mpikisano pomwe akakumane ndi timu yopambana pakati pa South Africa ndi Egypt. Bright Kanyama walemba ripoti. Zigoli ziwiri kuchokera kwa Bino Okatinji ndi Zebron Kalima zathandizira timu ya dziko lino ya Flames kuti ikhale malo abwino pa mpikisano odzigulira malo ku mpikisano wa maiko amu Africa wa Africa Nations Championship pamene yagonjetsa Comoros ndi zigoli ziwiri kwa chilowere pa bwalo la Bingo mu mzinda wa Lilongwe. Timu ya Flames zikusonyeza kuti pakadali pano ili malo abwino kuti itha kudzigulira malo mu ndime ina ya mpikisanowo pamene ikuyembekezeka kukumana ndi timu yomwe idzapambane pakati pa South Africa ndi Egypt ndi kudzigulira malo ku mpikisano wa maiko amu Africawo. Mphunzitsi wa timuyi Calisto Basua wavomereza kuti ngakhale kupambana chinali chinthu chofunikira komabe osewera ake aonekera kuti sanachite bwino kwenikweni kamba kuti akuchokera kumene matimu sakusewera mdziko lino pamene ligi ili kupumira. Basua ati aona zina zolakwika zomwe timuyi yakhala ikuchita monga kachokere kakumbuyo kafika kutsogolo zomwe akuti zimuthandizira kuti mkati mwa sabatayi akamaphunzitsa timuyi aziunikire. Awa anali masewero oyamba Basua chasankhire kukhala mphunzitsi okhazikika kwa timu ya Flames pamene asaina contract ya zaka ziwiri ndi bungwe la FAM sabata ziwiri zapitazo. Malo mazodi yake ndine Bright Kanyama. Ndi nkhani imene yonso tafika pa mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake.
President Chakwera wati boma lipereka chitonthozo kwa manja a anthu 61 omwe adafa pa nkhondo yolimbana ndi ulamuliro wa atsamunda. Oyendetsa galimoto kuzomba ayika miyoyo pachiswe podutsa pa mlatho wa mpondabwino omwe ndi owonongeka. Bungwe la Coast ladandaula ndi kuchepa kwa ndalama za ntchito zachitukuko mndondomeko ya zachuma, ndipo mzamasewero bungwe la Sulom lakhazikitsa lachisanu ngati malire oti matimu apereke ndemanga pa mndandanda wa masewero a ligi ya chaka chino. Kuwerenga zambiri pa zodiacmalawi.com mu 19 Somanyoenda.